Бүгі Россия субъекттерін бір самай әдердерден артыққа сөптіғы Забайкальский крайға кілін тұрауды. Забайкальский край сера уаты бәті историетті дерін кен олғынан баран край бүгітінан арылы төл әліңі бұ әкетінші ағыс сыл құлынтырмаңнығы күніттен әбіт. Амбастан Чеченский облас, әттен Агинско-Бурятский автономны округ әккен қолбағын референдум түмігер Улахан тоғуғын нұбіргені Джон Сергей Сөбіләйінгерін ұлан 2-інші ағысылаққа дөйді президент Владимир Путин үлі баттағынан бұл қырай олықтымыд. Білген түс үстен тақсы түгінші квадратный километр еңіне Қарасияға 2 аңар бұрыған регионырдың бейірін ұлан оларар. Онына Иркутскай, Амурскай, Бурятский республика, онына Саха республикатын күттіқырын ұсалағар. Бейір өттінен соғыру, онына Хотугулы арға өттінен күтайы, етеніне Монголияны күтті күрін ұсалаған тұрар. Чита корат хая бүйгігер НКО-ды онына чита ден өрістер кірбейлерігер оларар корат әбіт. Бұ корат историяты тұғыншы 1905 сылтан сағалынар бейгі жоқызға бұ күрді көмей Петр Бекетов түрітті әбіт корат. Күн бүгін 534 тұғыншы квадратный километр еңі әксері бағылан сытар. Манна сүйістен тақса арас омук түйіл білен оларар әбіт. Онына күн бүгін 305-тен тақса тұғыншы кеге үлелер айар тұтар. Манна омуктар монголлар да балар, бриаттар да балар, кытайдар кытта балар ебет, нүтчалар, етенне әбенкелер әме төрет сәбдерін бұхытынан білдер. Чыта корат бәйті айылғатын бұхытынан олыс көх, мұран бұхығар, қайы бұхығар олар болан олыс керек өстілі, оны бір ұратыта ден сөңі олық ағаяқта тегер корат ебет. Чыта Элін Сибирге Яблоновай мұран тәлліғыр тұрар әме бір ұраты историялақ тоспа соллақ естіақ қорады. Мұңнайғы олық тауқтыр айаниттар қыстық желірі 17 сүйерті тұғар бар болбыда. Біліңі қорад тұрар сіргір тұғыншал түйіс ағы 17 сыллаққа салғы өрі сұстың айынырған аллақ болот таңар қыры дәребінеден бастан өске әбеді. Отчалырттың 10 сылың ордан көрдіққа бұ сірге таңыры жеті тұтылылығыда. Бастық олық тоқтыр келбіттірі, білігін чыта көріт историятын олығын жағын туғынан көрі техниағы тұтылылар, жүгасты сұқтар бұдды таңырытын желірі, дыбарыстар, туғылылар.
Bilingi kemge region südü kulturne kininden bolar çıta korat dekabristir sılkaların kıtta bahçı setimde. Tıhınca hattı son bir sıllaqa bu derebinini Çitinski Astrok'ten atta avıttı. Olar eri boğur götü manna kahanda soğuk ete. Oluqtağ janıq sana olus bıtanını kulatıra. Soğuyuk ehin nehlenine elbəbit korat saydıbı türütünen dekabristir sılkaları bulbıta. Bayanaydar keletil abittere atı ergen saydıbıta Ülhamnas Üksebide. Çitağa Mikhaila Arkhangelskaya Tserkov'ten bu Tanrıcet'e tığınca hattı hüsetti 16 sıllaqa 300 sıl anıra öttü tügar tutulan küm büyüğüne geri turar. Bir samay ciktete diyen bu ce bir dağını tohukotu soğuk tutulu. Onunla bılırgı Tanrıcelerin tutar Xayısqanın höptü behenlerin üstü bölü ahtiyen atta bu mannık Tanrıcelere behe duydu bütür diyor ağayı haksanın ahtar. Otun bu manna dekabristler kelen berge helemmitler ol ihin dekabristler Sılkağı çıtağı ıtılan baran bu manna oluq sübütlerin ihen dekabristler muzeydir diyenüsü derilis ilgibit. Bu manna kurduk bu Mikhaila Arkhangelskaya Tserkov'ten Tanrıcete çıtağı ühüs tutahını bolar. İki bu kurduk hatta celer eti tığınca 714, etinin 716 hılırdağı tutulan baranlar tuta umayan kalbıttır. Bu Tanrıcetiğer Sılkağı kelbit dekabrist Ivan Anyankov onna kendini ekkereten kelbit Polina Göbel bergehlemittir. Onu tene bastanyağa kıttı bata holeri dekabristler sanaların diyeki bolbut zavalişin manna kelen kürsübüt kıhın kıtta gıl bolbutlar. Bu tanıra jete bilegen muzey bıhıtınan arılan bilelir. Manna sığıl neddir metriyettere, tutta sılcı bütterillere, kandala, miyebel, kinige karılan kördürüge turallar. Tınca osuz behen bir sıllaqa çıta korat statuhan ılbıta. 19 сүйемітүйте Транссибирске магистраль урулан чыта корыт бөден транспорт кенінен болбыда. Бұ Титовскай ден мұран үрдітігер бар Александр Невский атынан часовняға келі біт. Бұ часовня бәйтін историята тұхынчағы сүйістің ғын бір сылттан сағылынар. Александр Невский Забайкалы серігер келі сілжі бұты ден олықтоқ таңыраға тәғайтшілер әтелілер әбітер әрі қалдықтан архив документлерігер ол бігергетілі біт. Бұ серге амбастан Николаев II бұ ұхекелен регионға кәлі жан әмет ариян аспыта ден өйдөбіл бәлетігер манна бір мәңі тағы тұрыр бұттыр. Ол кенеттен бұтығынша ағысыз тағуғын бір сыллаққа бұл часовнені тұппыттар ден әтелілер. Тенші тағысыз оң бір сыллаққа часовня ол үтчу ұмайын қалбыт, онтан салғы 15 сыллаққа чөлігір түйерін тұппыттар. Оң екі тағынша бір сыллаққа бітеген бұл часовнені сібеті ұннан растабыттар ден хүриелілер. Білігін часовняға әме чөлігір түйерер үрімін үлеті бара тұрар. Чыта ураты исторический корот болан сибилинилах кюсканаллах культурный киндер үгүстер. Бир сүрін музейінен адора болар. Музей сүрін экспонаттары танкалар, онны бөден баянны техникалар, өрбілісенінегі хартыскаларынан сүргітілілен оңғылды бұд. Олықтауқтар онны үлджеттар сүбілен сылжар, культура онны сынялан паркатыгар, көрдіруге тұралар. Çıta korut kabullar, kabar tutular, tomtoyer sağlıgar, adora, kultura onna sinyalan parkata bar, bu parka istoriyata 19 süye bütüdütten sağlanır. Tıhınca ağı süs toğuğun ağı sıllaqa ambasan Zabaykaliyaga temir solu ağıl bıttıra, inne gınan oluq rağı soğsir bolan kalbıta. Manna bastan tığ hayısıbatın teknikaların ağılan bıstap konur bıttar. Onna bu sir ol inene oluq kuranak sir bolan turbut, gönlürü sirge mas olordon, uğitar, harıların kahan
Olu süşügey poet romantik Zhukovskay atın sügar alleye bolan kalbit. Ondan kalin bu БТР техникаларын, пушкалары, танкалары, самолеттары ағылан манна байыны техника быстап ката. Бол бұта, инеген олық тоқтыр олысы білян сілджалар. Онына білеген тұн оғылырган Аллах атракцион болар. Адора ден, тоқтылый, окружного дома офицеров российской армии дентен тылбас, тұн тақсыр адора ден әбіт, инеген ан бұ парка Забайкалия олық тоқтыры ғылджеттары бары сілджар. Өтік сендері. Бу корот былыр байынны корот боларын сәрейін көрір ұстуға соғабеттен сұрақ материалдар белетелдер. Корот ұлысылырғыр байынны таңыстаған жоны әлбақты көрі қосып. Оттан кәлен біле күндерге корот кенігер адора жетігер арас тәрәхіндер болалар. Білетен әттәққа корот олықты оқтыры байынайдырға сұрақ ардығыр наға жүгі соқсығын ақтыры бет. Ол тоғытынан песчанқы онына антипиха ден корот күтітінағы бөліктерге олықты оқтыр байынайдырға сабат өспеттірі білетенер. Bu adora parkatıgar 2013 yıllarca bu gördük dinler uçunay koska olur buta kod uçunay kinigalak açıkalak bu manı çita arhitektora Başırov tenkihe ağalan olurdan gözbit. Чита гербетин 1913 жылдагы император Николай II бигергеппите. Этенне 1994 жылдагы корот жагылтатын багылыгын баһарытынан сүргүтүлүптө. Өрөбүлүсө кенеттен 3 жыл болан баран чита Уху Келиңер Республика кийин коротун атын сүгө сылжыбыттагы. Келин Себеске союз составыгар кийрен 1937 жылдагы Чеченский округ ванна Обалас кийине болбута. 2-жагы жылдагы ИНН кеңетен чита Забайкальский край кийин коротун атын сүппіде. Забайкальский край бұлаға көрібі күрдік үсіннәк сарқай тарағыз өткөк онына күхіл. Бұ 2-9 сыллаққа бігіргемет бұлақ болар. Оттан бұл 2 жылларға Чеченске облас бұлаға бұл маңын күнінен қабет. Оттан түгі туғыл ұры. Сарқай өттіте бұ кен күйарын айылғата кенген етенне өткөгі тайғаны әлбәк күгілін сөйлін көрдірір, онына күгіл бәле сәртін қостанор байдырын мектелер. Бұл алыра тұрар бұлақ чита корат, бәйтін бұлағы болыр. Чита корат күгіні тымны сайыны кылғас, сұрақ сайын қағын түйін тоңырын дөсіп. Олар әрі бұл коратқа рас омық иләқтік олырыр. Ордық бағайар өтті, нұтчалар оны бүреттер. Кенелер бұстырғыр Қытай нұрудын әмей көрсе қосып. Кемере читағы үдді көрек қығатығыр білей ұла, оттан кемере үләй кіретеген кәлем баран, олық сөйен қалбыттар. Сұрақ Қытайдар мұнағы кіргіттірі ойы қылан, арасы олық тоған атын сөкпіттірі әмей бар. Чита қоратыстың кейін ұлысатынан қамын
ihen korat salgının o senin korat historiyetin kihimiyel bağı bilen sepebit. Manna nahal bağ bılırgı tutulak, arkitekturalak jeler kün büyüğüne deri karılan kalbitlerin kihi körün soğur. Olaq tohtır bəlir etlerinden ayılgaları hüddağın kenegi kemgoları büt, kıhının olaq sürbe genere kradıska deri tümnere bit, ol beyeğe hoçotu hoqtuk jayev deyiller. Sayıngı kemge oluz Kur'an, besi igar olaq Kur'an turare bit, ardaq tüspet, bu bayılgı jılgı çayın ağayak kemge sönü tühen ıl büt. Korat bəyete eme kaya mandık tellagar olur bolon tühülak taksılaq, köbüskün ulusu bol batak, tinkihi haman ihen tırgılı tühər taksır. Onna Ebenkiler buldun, Briyatlar buldun, Mongollar buldun, Manna Elbek bulanlar, Aziyatlar Elbektir. Ne kadar bir hini Xulurat, İngri, Kürbettir, Beylem canı kurduk oraları. Чита корот төт төлбагыраксар. Ингодинской, железнодорожной, кин уанна Черновскайден. Коротка хеттүү сагуган бес улусса билетинер. Олар эри төрү толок токтор короты бастакы чита, железнодорожной уанна Черновской төлбелер, уанна экис чита, кин уанна Ингодинской төлбелерден карарлары бит. Балартын самай бөдөгнөрүнөн 1904-дөн 1 сыллакка төрөттөнмөт кин төлбө болар. Аты детерин курдук самай сүрүн оруйонга сүз тынчаттан такса ке болор. Олаты бұғы қолам қортылық тоқтырын өз күмміттін бері. Кейін район оң сүрін ұлысыны қабар. Оны тәңі түйен болысыдақ. Бұлартын бейдістері білден тұрар Ленин болысыда. Чита корот самай кейін болысыдығыр болырын күрдік Ленин болысыда. Болар бұтыншы 1930-тағы сыллаққа бұманына амбастан асфал ұрбыттар, онына Ленин памятник ұрбыттар. Бұл білейін көрер памятник бұл болбатақ, үлейтін үйе көтіғын тұрар, онына ол бір бұлысы жетін ұтары тұрбыт. Онтын 1930-тағы сыллаға бұманына памятнигін уларатан бир биттер манны турбуту себеттер бир спектр иджен урбуттар ден сурыяллар билеген аттан 2-нче 17-те хыллакка бу федеральны программадан болосаттырын баратын тупсар биттер уутун у барар серин баратын оңур биттер онна бу самый чуга иджен ого аймак кален велосипед тиригер самокат тиригер аналлах сол оңурам бир биттер Кейін төлбеғі боларын күрдік, сүрін тәрілтелер, қырғабай көстіуілік жәйлер, түмәлілер, аты ерген кейінірі балар. Бұл ұруен бір самай атырыр тұтутынан ғылжыттар долық тоқтырды болғымтыларын тұрдар, көміз аты ғыттарын, ене бір шумақтар барығай керек көстіуілікті бір істір болар. Манатығынан 2-нче бір сыллаққа корот келбейер кейінігер Урукку стадионынығар арыма бұғылақты халаққа федеральный собор тұтылды бұта. Білетен әтіребіт боллаққа корот эстерическай төлбәтін жәлірі арас кемі тұғылымлар. Үйелерің ордан келбі тұтулар кем керекеттері болан ордық болғымтыны ұлын алалылар. Сөғы мүйін корот кейінігер олық Урукку әрге бәйлерін архитектурала жәлірі Батчанга жер тутулган халбыттар, онун өсө билген да билгилер олдоро. Интерьери ол өттөр бар, онун бүтөр кыгы кирпичи, онун көрүң бу. Аллар аңы тие бар бит. Бүтөн халбытту эбетер бетлер мында коң бүтөндү. Түндүк ол халлар ажы. Бир эте саллара тур. Интерьери неде? Читагы кем тухута болбут тутуулар эки көрүңдөрү каралган, беги кем митигер жери үчүгөй туруктак тиен келилер. Декабристер сылкаларын сагынагы судургон голак желер, онна кыргыбай көстүүлөк сүрбеги сүйө саңатыгар тутулубут мас этенне тас желер. Хамы хелжен билетен көрбүппүт бу читак улусаларыгар улус элбек эрге Урукку архитектуралык жерлер олус элбектеребит, онда манна культуранын элестебетин памытыныгер кирбит, онтан такса же сударысты бахырылтыгар турарыбит.
Забайкалия геологтарыгаранын мөтөйдөбүнүк тагы холоктоктор 2-нче сүрбө 1 сылтан көрөллөр, уанны өрүү манны келен геологтарга мактана ханылар. Тогдида хазы Байкалияга Россия үрдүнөн 94 бирген уран сапага бу сырга бары бит, уанны бу Забайкалия бириксүн таз чогу хосторун хостурунан кеңник биллер. Манна Менделеев таблицатын бары элементтери баалар ген бихини курдук эми этеллер бит, бириксүн хорголжуну көмүхү онтун да атын Sırtın hosunlar bayağı Zabaykalya kengi bit. Kiyin tölbağa kahan bağırır boların kurduk jesana tarığı yarıhan. Bir uyanına araz kemine ağa erge tutular bağlılar, ürdük kiyin hosurdağ Stalinkalar, kırağı stabıgaha soğuk bulanına Hruşşovkalar. Ottan Oktyabrskay den mikroriyon jelere oluq toktor ulaqan bağısına alırgın bolar. Beğer erellek bol den soruktağ artıgınan kiren ötçat jon edep törüpütler, Ağam hastajan argı yağay khamsan bu kurduk açıta koratın bir sanatık Oktyabrskay mikrorayonun gar olurlar. Bu 2-6 sıltan tutuğuta sağlanan çıta korakka ağam bastakı 16 testte üddükü jeler bu mikrorayonuna tutuldu butlar. Bu bilgin sanalı saydar künnete infrastrukturandan sanalı oluğu düstür mikrorayon bolar. Manna oğu saatlere oskolalar elbakkı tutulurlar. Октябрьский микрорайонга бар Александровская болосакка куаратарын ачылыр Аннел памытындыгын туруран атынлык Аннел болосаты ден аттылыр бит. Мана таханын болосаты ретро чахы дельфин скульптураларда фонтанлар кергетелер. Бу ретро чахы кандык да күнгө жылга мелжүлелер онна кас час огустаган айы дойдубут кимна тыхыр. Александровская болосат ого эдер чат онна састаг жон бары сылжан сыйнаналарын тоолар оңголлу бута. Болосат тутуута 2-5 сылтан сагланбыта. Бу Александровская болосакка келибит, бу манна Антон Павлович Чехов Бейн олоқын үлеті соқ сатаммат гына тағымына тағар. Үле үлелер болыққа кіржік, раз онына үрілі олоқ әйекі кәлеге ден әтетінен сеттерін бұл сағаланлар, дегенден бұл ме историялақ месті. Манна чита олоқтағы Виноградов ден бәйті өреммет пилот бастықы самолету бұл манна дөрбіт. Ол білетігер бұғырдық мен өйді бүндік тағы тұрбіттір. Куарат кандык дарыйона кухагына сок инфраструктуралак. Олар эри куарат үрдүнүн бир сүрүн кыгылганын уяңы месте тийбете, онна олок жаха коммунальны кайыстыбатын өтө сетете сууга болар. Ордук себески сагынагы жээлер мөлтөк туруктак болонлар итийинен унан качылылары тийбеген олок доктор билетилер. Чыта Эдер Итчат онна устужан аймак куаратын быхытнан билдер. Бу куаракка түрдүн үс орто онна эки алын сөйө коскулалара, гимназиялар, тылы динеңетин үйрөтөр скулалар үлелилер. Манатаханан Забайкалия кен куратыгар дойдубы тарас мұннығыттан әдір үтчаты төме мүннер әлбәк үрдік онна орты өрік қағалар балылар. Екі дэнчағы сылақы саңа олықтығымыз Забайкальский қырай кен курата. Төхеме әдір қырай болтын еген бай историялақ бұ курат дерің сілістақ мұтықтақ болар. Аттан бұ куракка күннете үйінен сайдан саңа инфраструктуралар, саңа тұтулар үтчет олықсуяр сірі бола сайынна. Білген бұ бір күнне сыңалан кәнеттен беге чыта куракка тоханалар өз күллерей. Ол күрдің бір бастықыннан үтчет сөбілен олықсуяр, жон сәрге бейлерін түребі дүйділерін қайдақтақ, Қайды қораттағыр сөбілілерін бігіге аяқ кейінгі талтыған баран тұта сәрей дебіт, өйді өтібіт. Бұ қорат ұл ұсталыра тәхе дағыны мұран тәлліға, қая тәлліға болан түйіләк тақсылақ болар ұлыс көні ұпыраз, сырдық ден кейбелетір. Оттан атын Россия ұлақан блогердері манына бұ қораты арастан аттылар. Кердіқті дейлер, бөксақ, әлбіқті дейлер олғынан баран, мен бүгін көрдіқ біне ұлақан бөғысағы бұл баты бұд. Барыты қайдағары қомылдар күрдік, онына білеген чыта әме сайдыла қораттырға келдіреққа сөп күрдік. Ана менен айыннан да кәлі хеджан айылғалын алтығыққа әлбіқ өте өхеддерін көрі өққа сөп. Әбетер ағын еген кейі керен қонон, ғыннянан қыраты-қораты көрін хелдер ағырығар әме олыс табығастақ. Читаға хелдер күтігер үңірімін, читағыны сөбілер күтігер сөбелейбін. Көрсу қадер.
Сурукка кирбитинен тенче дагы сөз 616 сыллакка кыстык быхытынан төрөттөммит билиңи улан үдө кората Бурятия Республикатын кин кората. Бюрет умук бирин культурата сери тома келер бириге. Улан үдө уанна бюрет умук историятын туһунан келер бириге көтүппекке көрүп.